Sabar, Mén. Tabah anak imu, Mén. Yék nak ramé nyemorang bungut nyanan bawak. Bungut ci percis cara punyan gedang to. Tantang sik, bawak sik dulu ya. Ci sing ngerti. Sing éngkén. Cang sing éngkén. Sing éngkén ya? Ya, iya, on bungut nyanan ora orangnya, lakang bawak cang sing éngkén. Adi gitu. Yang mungkin cang ombengan én. Ini mati adi ci ngabén. Adi ngabén. Ai. Ci langsung nyekah. Ai. Tapi yang orang nggak bungut yang orang angse, bawak sik. Tapi oh sing éngkén. Yang penting cang ombengan én. Oh, ini mati adi ci ngabén. Nah, nah, cang ngirim karangan bunga mané. Ai. Nyi, nyi, nyi. Ngan én, ngan én. Ngan én. Ngan én. Oh, nyak nyunyi. Ngantén. Oh, yo, ya, one seven. Apa one seven? Setuju. Iji tekan nih. One seven bahasa setuju. Inggris, Ci. Sekawan, ya? One seven setuju. Né, mbok nah, wong, nah, jering, lo, ak, bedu. Ing orang bedu bener, bungut ci ngomong. Ing orang cicing nyinying, ing orang bedu jelas aja bungut nih. Saja, masa ngenes one seven? Eh, dija tekan one seven. Masa ngenes satu, yo. One. One. Masa ngenes tujuh, ah? Seven. Ini, one seven. Setuju. Oke, no what what.